Kaka yakung tansui kwlangkha, yak tansui kwlangkha no. Bike malik 10,000 rwnai hwnwi saklaikha, Royal Debbarmani bike kwmai thangkha, Nondo Sadhu Para area, Ranir Bazar, 125 BH6 Pulsar. Khajang takhuk bwsong, jodi no o bike no nugwi tongkha hwnkhe norok o number o call khlainai, malik no sahonan ta pokjadi, norok no yak magwnang khaiglak, 10,000 rwnai hwnwi ani bisingtwi saklaikha. Hukao bike tonwi rwmani, ono hukao kwmai thangkha, gate khula khaiwi, hano gate sakha tei khe borok kawi gate khula khaiwi bike twlang thangkha. O bike je bike number hinkhe TR 03 83 09. Ani phone number ri rwno 7085519346. O number o call khai di, ang bai contact tong thang di, hinkhe contact tong thang khe ano wngkha hoi di kiha. O bike twlangmani mari muru jotono tong thang bai o. Obono ang luku no kwchar bai o jotono iko bike iko bike ni mari iko mari mari. O gate khula. Iko gate bo khula manjak aimani. Bike hwnkhe Pulsar 125. Ebono ang aswk kosto khaiwi paimani o bike no. Chini obo wngkha Rani Bazar, Murabari, Nondo Sadhu Para hwnjago. Tini horo chini bike kwmai thangkha nokao tonmani. Obono ang lukurokno kha kaham yapharwi ang kobogo je ani o bike no nuknairok kisa ano wngkobaidi hinwi. Keha kobogwi sa hobaidi. Bike number wngkha TR 03 N 8309. Hinkhe je nugwi tongnairok jeske phano romwi narwgwi ano keha. Khe khajang takhuk bwsong, tini bagwi chwng sinai, jotono hambai.